Lesson 76 Buying a Car Conversation. Hello everyone on YouTube. So welcome back to my channel Welearnlanguages. Our lesson today we're gonna talking about buying a car. Okay, so let's go through it all together. Here we go. Lesson 76 Buying a Car Conversation. Kevin รถคันนี้ราคาเท่าไหร่รถคันนี้ราคาเท่าไหร่ How much is this car รถคันนี้ this car คัน is classifier for a car ราคาเท่าไหร่ How much seller 35,000 ดอลลาร์ 35,000 ดอลลาร์ $35,000 Kevin แพงโพด 30,000 ดอลลาร์ได้บ่แพงโพด 30,000 ดอลลาร์ได้บ่ Too expensive Can you sell it at $30,000 แพงโพด Too expensive โพด Too แพง expensive 30,000 ดอลลาร์ $30,000 ได้บ่ Can you seller บ่ได้รุ่นนี้ออกมาปีนี้บ่ได้รุ่นนี้ออกมาปีนี้ No this car came out this year บ่ได้ No รุ่นนี้ this car ออกมา came out ปีนี้ this year Kevin 33,000 ดอลลาร์ได้บ่ 33,000 ดอลลาร์ได้บ่ Can you sell it at $33,000 33,000 ดอลลาร์ $33,000 ได้บ่ Can you seller เอาซะเจ้าอยากได้สีใดเอาซะเจ้าอยากได้สีใด Okay get it Which color do you want Okay เอาซะ get it เจ้า you อยากได้ want สีใด Which color Kevin ค่อยอยากได้สีแดงหรือสีขาวค่อยอยากได้สีแดงหรือสีขาว I want red or white ค่อย I อยากได้ want สีแดง red หรือ or สีขาว white seller ค่อยมีสีขาวค่อยมีสีขาว I have a white one ค่อย I มี have สีขาว a white one Kevin ค่อยสิเอาคันนั้นค่อยสิเอาคันนั้น I'll take that one ค่อย I สิเอา will take คันนั้น that one นั่น that seller ดีหลายเจ้าสิจ่ายเงินสดหรือเงินผ่อนดีหลายเจ้าสิจ่ายเงินสดหรือเงินผ่อน Very good Will you pay in cash or installments ดีหลาย Very good ดี good หลาย Very เจ้า you สิจ่ายเงินสด Will pay in cash หรือ or เงินผ่อน installment Kevin ค่อยสิจ่ายเงินสดหมดค่อยสิจ่ายเงินสดหมด I will pay all in cash ค่อย I สิจ่าย will pay เงินสด cash หมด all seller ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ Thank you very much Okay here are some notes you have to learn more about them So note number 1 the word จ่าย จ่าย is meant to pay When you ask someone to go out for a meal and you want to pay him or her for a whole meal, you can use this form.
จ่าย plus ให้ or เลี้ยง plus ให้ to express that you pay for someone. For example ค่อยจะจ่ายให้ค่อยจะเลี้ยงให้ It means that I'll pay for it or I'll take care of it or I take care of the bill, right? But another one, when you want to cover the cost of something with your own money without relying on anyone, you can use this form. ค่อยสิจ่ายเองค่อยสิจ่ายเอง It means I pay it myself, right? It means you cover the cost of something. You use your own money, okay, without relying anyone. Note number 2, the word โพด or เกินไป it means too, okay, โพด and เกินไป it means too. For example มันซะเกินไปมันซะเกินไป it's too late มันหลายเกินไปมันหลายเกินไป it's too much มันโดนเกินไปแล้วมันโดนเกินไปแล้ว it's been too long ซะเกินไป too late หลายเกินไป too much โดนเกินไป too long. Our lesson come to the end right now, and I would like to say thanks to all who's joined my session today. Furthermore, please subscribe my channels and you can learn more language lesson. Thanks in advance. Bye bye. See you next lesson.